T-shirt. Camiseta. Shirt. Camisa. Blouse. Uso. Dress. Vestido. Skirt. Saia. Pants. Calça. Jeans. Jeans. Shorts. Shirts. Jacket. Jaqueta. Coat. Casaco. Sweater. Suéter. Hoodie. Moletom com capuz. Cardigan. Cardigan. Vest. Colete. Suit. Ter. Blazer. Blazer. Tuxedo. Lookinho. Overalls. Jardineira. Leggings. Jeans. Tights. Meia calça. Socks. Meias. Underwear. Cueca. Bra. Sutiã. Boxers. Por ser. Bikini. Biquíni. Swimsuit. Maior. Swim trunks. Sonda. Pajamas. Feijão. Robe. Roupão. Nightgown. Camisola. Tank top. Regata. Polo shirt. Sol. Turtleneck. Gola alta. Raincoat. Capa de chuva. Trench coat. Trench coat. Parka. Perca. Windbreaker. Corta-vento. Denim jacket. Jaqueta jeans. Leather jacket. Jaqueta de couro. Miniskirt. Mini saia.
maxi dress, vestido longo, sundress, vestido de verão, wrap dress, vestido envelope, capri pants, calça capri, cargo pants, calça cargo, sweatpants, calça de moletom, yoga pants, calça de yoga, bell bottoms, calça boca de sino, romper, macacão curto, jumpsuit, macacão,